Juga jihad saya 0. الحج صفر. Dan haji saya 0. تلاوة القرآن صفر. Dan tilawah Quran yang saya baca 0. الزكاة صفر. Dan zakat saya 0. الكلام شنيع في مظهره. Kelihatannya ucapan ini demikian vulgar. صفر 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 لأعمال معظمة. المسلم لا يكون مسلم إذا ترك بعضها. Ini yang dia sebutkan amalan-amalan yang besar dan dia bilang semuanya 0, 0, 0. Dan muslim tidak menjadi muslim melainkan melakukan daripada amalan-amalan agung ini padahal. ممكن أخذ يقول الصلاة صفر، الصيام صفر، الحج صفر، تلاوة القرآن صفر، الجهاد صفر، الصدقة صفر. Dia berucap salat saya 0, puasa saya 0, zakat saya 0, tilawatul Quran saya 0, haji saya 0, semuanya 0. ثم قال ورقمها الإخلاص. Dan yang membuat itu menjadi besar, menjadi agung, ya, menjadi bernilai adalah dengan keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang membuatnya menjadi 10. معنى هذا إذا وجد هذا الرقم كلما زادت الأصفار كلما أصبحت القيمة أكبر. Maknanya apabila disebut angka 1 ini makin banyak nolnya, kalau ada angka 1-nya maka semuanya menjadi makin bernilai. إذا عندك رقم واحد وجانبه صفر واحد يكون الرقم كم؟ 10. 1 di belakangnya ada 1 0 jadi 10. وضعت صفرين صار 100. Kalau nolnya 2 menjadi 100. وضعت 3 أصفار صار 1000. Atau kalau 3 menjadi 1000. 6 أصفار 1000. Kalau nolnya ada 6 menjadi 1 juta. ولكن إذا أزحت هذا الرقم، tapi kalau yang angka 1-nya dihilangkan walaupun nolnya banyak, ولو عندك 1000 صفر، walaupun kamu punya 1000 nol tapi tidak ada angka 1, نتيجتها ما هي؟ صفر واحد. maka 1000 nol tersebut tanpa angka 1 semuanya nol besar. فالأعمال أصفار رقمها الإخلاص. Maka semua amalan itu nol, dan yang angka 1-nya adalah keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa ما هو taala. الإخلاص؟ واستشعار القلب كمال الوجهة إلى الرب. Apa itu ikhlas? Ikhlas adalah ketika hati membayangkan dan menyadari akan dia mendekat mencari kepada Allah Subhanahu wa taala. وأول خطوة في تخلص القلب مما سوى الله أن يتخلص من الأمراض القلبية الباطنة. كيف قلب يكون خالص لله مخلص لله وهو صاحبه يبيت وهو يقر هذا القلب على حسد، على بغضاء، على كراهية، على حقد، على عجب، على كبر، على سوء ظن. Dan untuk mensucikan hati tersebut dari selain Allah Subhanahu wa taala adalah dimulai dengan kita membersihkan hati kita dari kotoran-kotoran kedengkian dan kebencian kepada sesama. Bagaimana seseorang akan mencapai pendekatan kepada Allah taala apabila dia tidur bermalam di malam hari sedangkan hatinya ada kebencian kepada seseorang, ada kedengkian, ada iri, ada prasangka buruk kepada orang lain. لهذا كان سيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم صاحب هذه المناسبة المباركة المكرمة التي جزى الله خير السيد محسن الحامد على الحرص على عقدها وإعادتها، كان يقول لكل نبي دعوة مستجابة ولكل ولي طلبة مستجابة. Al-Imam Syekh Abi Bakar bin Salim yang kita peringati haulnya di tempat ini, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan balasan sebaik-baiknya kepada Sayyid Muhsin bin Idrus Al-Hamid atas perhatian beliau di dalam menyelenggarakan haul ini setiap tahunnya. Al-Imam Syekh Abi Bakar bin Salim beliau mengatakan setiap nabi memiliki doa yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Manjur pasti dikabulkan setiap nabi. Dan juga setiap para wali-walinya Allah taala, maka dia pun juga ada memiliki satu kalimat yang manjur dan pasti dikabulkan oleh Allah taala. Wa 'indama qila li tlub ja'altu tilbati salamat as-sudur li auladi. Dan ketika aku ditawarkan mintalah kepada Allah taala, maka aku jadikan permintaanku adalah agar keturunanku diberikan keselamatan batin dan keselamatan hati, bersih hati mereka dan steril. Man atallaha biqalbin salim. Hati mereka dan steril. Man atallaha biqalbin salim. Termasuk menjadi orang-orang yang datang menghadap kepada Allah dengan hati yang selamat. لماذا طلب هذا المطلب سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم؟ Kenapa Al-Imam Syekh Abi Bakar bin Salim memohon kepada Allah permintaan ini? لأن القلب كما قلنا قبل قليل وكما سمعنا من كلام السيد سالم في المذاكرة وكلام من تكلم قبل.
أن التجلي هو المقصود في مثل هذه المجامع، أن يتجلى الله علينا. Sebab hati itu demikian penting, sebagaimana kita ucapkan sebelumnya tadi dan kita dengarkan daripada ucapan Sayyid Salim dan juga para ulama dan guru-guru yang lain yang disampaikan di majelis ini, bahwasanya itu adalah tempat daripada Allah bertajalli di majelis ini dan memberikan penampakan kepada hati-hati yang murni dan bersih dan steril tersebut. المجلس فيه أعداد كثيرة هنا في المجلس، في الخارج لما دخلنا في الطريق ما شاء الله الشارع ملآن بالذين يستمعون إلى هذا المجلس، أعداد كثيرة ولله الحمد. الحق الآن ناظر إلى هذه القلوب. Majelis ini dipenuhi oleh orang-orang dan sanubari mereka. Tatkala kita masuk, jalanan penuh, semuanya alhamdulillah, lain lagi yang menyaksikan. Dan saat ini Allah sedang melihat sanubari dan hati-hati yang menyimak majelis ini. Dan sekarang Allah sedang menatap, menatap hatimu. والذي ينظر إلى قلبك والذي يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Allah yang sedang menatap hatimu, mengetahui apa yang kamu sembunyikan di balik wajahmu. بأي قلب جئت إلى هذا المجلس؟ Dengan hati yang bagaimana kamu datang ke majelis ini? استحضرت نية قبل المجيء، لك مطالب عالية في مجيئك هذا. Apakah engkau datang dengan bermodalkan niat? Engkau niatkan apa niatmu untuk hadir ke majelis ini? غفلت عن هذا الآن استحضر نية. Kalau engkau memang lalai akan niat ini, maka sekarang kamu hadirkan, pasang niatnya sekarang. صحح نيتك من المجلس. Perbaiki niatmu di majelis ini. فضل الله واسع. Anugerah Allah luas. يقبل المسيء بالمحسن. Allah Ta'ala menerima orang walaupun orang yang enggak sempurna, orang yang jahat, diterima oleh Allah dengan berkat orang baik. يهب المسيء للمحسن. Dan Allah Ta'ala menganugerahkan orang-orang yang jahat, dianugerahkan dengan berkat orang-orang yang baik sudah masuk dalam grupnya mereka. ما أحد في هذا المجلس يخرج خائب قط. Tidak ada satupun yang keluar dari majelis ini dalam keadaan kecewa. Wallah, enggak ada satupun yang keluar حتى kecewa. الذي لم يأتي بنية الذكر لن يخرج خائب. Bahkan yang datang ke sini niatnya enggak beres, niatnya bukan buat zikir, dia enggak keluar dari majelis ini dalam keadaan kecewa. Wallahi lan yakhruja khaiba. Demi Allah, dia enggak bakal keluar dari majelis ini dalam keadaan kecewa. Abshiru bi fadlillah al-karim. Bergembiralah kalian dengan anugerah Allah yang Maha Dermawan. ما هو في الحديث حديث مجلس الذكر إن الله ملائكة سياحين في آخر الحديث يقول الله للملائكة في حق الذين اجتمعوا على ذكره يقول يا ملائكتي أشهدكم أني قد غفرت لهم. Di dalam sebuah hadis di mana Allah memiliki malaikat yang berpatroli mencari majlis-majlis zikir, di akhir hadis Allah Ta'ala nyatakan, wahai malaikatku, aku telah mengampunkan mereka semua yang hadir di majlis zikir. Hadis sahih. وفي أن أحد الملائكة يقول يا رب لكن فلان في المجلس ما جاء للذكر. Ini hadis sahih. Terus di dalam hadis itu ada satu malaikat berkata kepada Allah, ya Allah, ada fulan, dia datang ke majelis niatnya bukan buat zikir. Dia punya niatnya beda, punya tujuan yang lain, tujuannya bukan zikir. Maka Allah nyatakan, untuk orang itu pun yang niatnya tidak sempurna, aku sudah ampunkan orang itu. Cukup ucapan ini dari Allah. لكنه يشرح للملائكة يقول يشرح للملائكة يوضح لهم لماذا وله قد غفرت يقول إنهم القوم لا يشقى جليسهم بهم. Dan Allah Ta'ala sudah katakan, orang yang niatnya salah ini pun sudah aku ampunkan. Sebenarnya itu cukup, tetapi Allah menambahkan kepada malaikat, kenapa orang ini aku ampuni? Sebab dia duduk bersama kaum yang tidak akan rugi, tidak akan sial, orang yang hadir dan duduk bersama mereka. Man hum haula alladhi la yashqa jalisuhum bihim hatta law ma kanat niyyatu salihah wa la ja'a lidh-dhikr qal alladhina ja'u li ajli adh-dhikr. Siapa gerangan mereka? Orang-orang yang mana tidak akan sial, orang yang duduk bersama mereka adalah mereka orang-orang yang datang ke majelis semata-mata untuk berzikir. Fahani'an, alhamdulillah ala hadhihi an-ni'mah. Alhamdulillah, beruntung kita atas adanya majelis dan acara ini. Walakin kull wahid minkum yatma' akthar. Tapi hendaknya setiap individu dari kita
tingkatkan niatnya dan harapannya, perbesar niatnya dan harapannya kepada Allah. الحين المغفرة قدها في اليد الحمد لله أعطاك الله إياها. Alhamdulillah, ampunan Allah sudah di tangan sekarang. هذا بشهادة كلام سيدنا محمد. Ini ucapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لكن عاد لك مطالب ثانية عند ربك سبحانه وتعالى. Tapi kan kamu memiliki harapan kepada Allah Ta'ala, ingin sesuatu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hal yang lain dari Allah Ta'ala. مريض بغى صحة. Yang sakit ingin sembuh, معسر بغى يسر. yang kesusahan ingin diberikan kemudahan dan kelapangan, مكروب بغى فرج. yang ditimpa musibah ingin mendapatkan solusi. وعاد مطالب أعلى. Dan ada lagi harapan dan permintaan yang jauh lebih tinggi dari ini في semua. المجمع هذا قلبه مشتاق إلى الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم. Adakah di majelis ini orang yang hatinya rindu kepada kekasih teragung Nabi Muhammad, بغى ينظر إلى الطلعة الشريفة. yang harapannya ingin menatap wajah Nabi Muhammad, بغى يجالسه. ingin duduk dan hadir bersama بغى Nabi يستمع Muhammad, إلى خطابه. ingin mendengar ucapan Nabi Muhammad? لأن هذا عطاء موجود في الخزائن. Sebab anugerah ini ada di dalam simpanannya Allah. ومالك هذه الخزائن اسمه الكريم. Dan pemilik anugerah ini adalah Allahul Karim yang Maha Dermawan. وخزائنه ما تنفذ كلما أعطى منها كلما زادت تفيضا. Dan anugerahnya Allah Ta'ala tidak ada habisnya. Berlalu waktu tetap anugerah Allah makin luas, makin besar. فلا تقفوا عند قليل من المطالب. Maka jangan kamu berhenti dengan permintaan yang sedikit. وسعوا Perbanyak. مطالبكم وسعوا مشاهدكم. Luaskan harapanmu, luaskan permintaanmu, luaskan prasangkamu kepada Allah. لا أجعل تقصيري وذنوبي تحول بيني وبين ساعة مشهدي في ربي. Ayo jangan kita jadikan kekurangan kita, dosa kita sebagai penghalang antara kita dengan ampunan dan anugerahnya Allah Ta'ala. لو عاملنا بما نفعل نحن مصيبة كبيرة. أعمالنا فيها ما فكل واحد يدري بما تحت ذيله. كل واحد يعرف بما لديه. Seandainya Allah memperlakukan kita sesuai amalan kita, maka kita habis. Kita tahu amalan kita bejat, kita tahu kita bukan orang baik. كم عصيناه في خلوات وفي جلوات. Berapa banyak kita maksiat kepada Allah Ta'ala secara terang-terangan ataupun secara ثم sembunyi-sembunyi. خرجنا أمام الناس ولا كأننا عملنا شيء والناس يحسنون الظن بنا. Ketika kita keluar di hadapan orang, ketemu orang, seolah-olah kita nggak berbuat kejahatan, orang cuma husnudzan, sangka baik kepada kita. وعاد من قلة حيانا أن نصدق ظن الناس ونترك يقين ما عندنا مما نعرفه من أحوالنا. Sudah gitu ditambah kekurang ajaran dan ketidakpunya maluan kita adalah kita membenarkan prasangka orang padahal kita tahu diri kita bejat. هذا فوق أنها حماقة قلة أدب مع الله. Artinya di atas kebodohan tersebut dan kekurangan ajaran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. لكن نعم نحن أهل ذنب أهل معصية لكن هو أهل مغفرة وأهل توبة. Betul. أهل التقوى وأهل المغفرة. Betul, kita pendosa, kita pelaku kejahatan, kita orang yang berbuat hal-hal yang tidak baik. Akan tetapi kita pun juga tahu Allah Maha Pengampun, Allah Maha Dermawan, Allah Maha Pemberi. إذا نوينا التوبة هذه الليلة يتوب علينا. Kalau kita malam ini, sekarang ini kita niat taubat, wallah Allah berikan taubatnya إذا kepada kita. سألنا قلنا يا رب تب علينا فيقول تبت عليكم. Kalau kita mengemis meminta kepada Allah, ya Allah taubatmu untuk kami, pasti diberikan oleh Allah. هو قال ادعوني أستجب لكم. Allah berkata kepada kalian, panggil aku kabulkan إيش kalian. عاد غير المغفرة والتوبة الريد. Apalagi yang kamu inginkan yang lebih agung daripada ampunan dan taubatnya عندنا Allah. قلوب تحتاج إلى صفاء صح. Kita punya hati yang mana hati tersebut perlu disucikan. يا رب صفي قلوبنا. Ya Allah, sucikan hati kami. يا رب. Ya Rabb. دعاك سيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم لأولاده بسلامة الصدور ويا رب هذه الدعوة ارزقنا سلامة الصدور. Ya Allah, kekasihmu Syekh Abi Bakar bin Salim berdoa kepadamu meminta keselamatan hati untuk keturunannya, maka inilah kami memohon keselamatan hati, kebersihan hati untuk kami يا semua. رب طهر قلوبنا طهارة تتهيأ به لتلقي أنوار التجلي. Ya Allah, sucikan hati kami, kesucian yang membuat kami pantas untuk menyaksikan tajalli darimu, فتشهد أنوار تجليك. hingga kami menyaksikan daripada tajallimu dan dibukakan hijab kami denganmu, وتنفتح لها أبواب التجلي في القرآن الكريم. dan terbuka pintu-pintu tajallinya Allah Ta'ala yang ada di dalam Al-Quran ke dalam hati kami, تنفتح أبواب التجلي في الذكر.
dan terbuka pintu-pintu tajalli tersebut tatkala kami berzikir. تنفتح لنا أبواب التجلي بالمجالسة أنا جليس من ذكرني. Terbuka pintu tajalli saat kami berzikir dan kami duduk bersama Allah Subhanahu wa taala yang menyatakan aku menjadi teman duduk terhadap orang yang berzikir kepadaku. يا رب كل ما أعطيته لكل محبوب حضر أمثال هذه المجالس فرفع يديه إليك فأجبته وألهمته حسن السؤال فإنا نسألك أن تجمع لنا ما تفرق من ذلك كله.